bicóy loi aró gulaguli ór. 18 góntar bútore duwá kúna kúni óiyore añárar kempor mazé abar dekí de aró beci, ei abar añárar kempor gán ocántir ekkán doriya boni bolla buli roi giyé goi. Añára aijja eto bosór mula cúrur mazé de dura aijja dura mazé añára mumkin zora foronto kamiyabi kiyólla hásil gorí no farir añára. Añára iín ekzonor uore ekzon afosor mazé lorai gor, afosor mazé ducmoni lakonor zoriya, afosor mazé añára báiye báiye ducmoni goronor zoriya añára mumkin kamiyabi hásil gorí no farir né? Maramari, haçahaçi, yar age gozil din dilla zodi gorí dóite gile, añárar decor mazé añára zai no faijjum. Kamiyabi hoóde ibá, muacarar sáte ekjut ói baade, beggún mili baade, ata hañsé zedún asé iín beggúnore milai baade, te baade tuñí kamiyabi hásil gorí faribá de. Ekzon na nizor gín nize kamiyabi hásil goitté sóore, noóile honódin kamiyabi hásil gorí no faribá tuñí. Kibábe kempor mazé tákiyore nizor decor mazé nize amonor sáte zai faribólla añára cesta gorí. Yián hono añárar dec no. Te añára kempor mazé añára diyan cis, beca beci dorhari ekkán óilde añára kempor mazé zedún táki, hé zedún ekkán nirafottar sáte cúndor gorí bái bái boni ettefak ettefak sáte. Añára fottí uggúa guruf ore añárattú laibo. Honó uggúa guruf no laibo de no, RSO ók, ARA ók, ARSA ók. Zedún guruf asé, iín beggún añárattú laibo, añára koumottú beggúnor zorurot. Tuáñra beggún uggúa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, aijja news or mazé sailam de Bangladecor kempor mazé aijja yó guli marari óiye buli hoi baade Bangladecor news or mazé TV mazé hoódde fúna zar. Ere hára sira gori nam dóri hoódde ziba Nobi Husén asé, Nobi Husén guruf loi endilla guli marari ói baade duwá manúic mara giyé buli hoi baade Bangladecor news or mazé hoódde fúna zar. Te aró hoódde ere innottí 2 bosór mula kempor mazé 2 bosór mula mani endilla activity no, kempor mazé 2 bosór mula thánda accíl. Ehón 2 bosór baade aró mottó yar age endilla activity ódde endilla, abar endilla guli marari cúru ór buli hoi baade endilla news or mazé hoódde fúna zar. Te aró ere, garami maincótti endilla, kempor maincótti endilla individual ói baade mani ítarar boyan ore yó, fúnadde dahá zar, ítara yó hoódde ki mani ódde endilla abar endilla añára cánti gorí táite saidde ere mani endilla activity inor zoriya añára ocántir mazé endilla. Tor tuáñra video gán só, bari mikká video, tuáñra beggúne video gán fúni só beggúne. 2 বছর শান্ত থাকার পর আবার প্রকাশ্যে সংঘাত বাড়ছে কক্সবাজারের রোহিঙ্গা ক্যাম্পে। মে মাসের শুরুতে দুই গোষ্ঠীর দুই নেতা হত্যার পর ক্যাম্পের সাধারণ বাসিন্দারা বলছেন, মাদক ও আধিপত্য ধরে রাখার লড়াইয়ে এখন মরিয়া সন্ত্রাসী গ্রুপগুলো। এ নিয়ে armed police battalion, APBn এর কর্মকর্তা এই উদ্বেগের কথা স্বীকার করেছেন। কামরুল ইসলাম মিন্টুর প্রতিবেদন, ছবি তুলেছেন হেলাল উদ্দিন। বেশ কিছুদিন প্রকাশ্যে সন্ত্রাস ছিল না এই মুহূর্তে বিশ্বের সবচেয়ে বড় শরণার্থী শিবির কুতুপালংও। কিন্তু সে স্বস্তি উবে যায় মে মাসের শুরুতেই। গত 5ই মে সন্ধ্যায় মোটরসাইকেলে করে ক্যাম্পে যাওয়ার সময় দুর্বৃত্তের গুলিতে নিহত হন হালিম গ্রুপের প্রধান কেফায়েতুল্লাহ হালিম। এই ঘটনার রেশ কাটতে না কাটতেই পরের দিন মসজিদ থেকে বের হওয়ার সময় গুলিতে প্রাণ হারান নবী হোসেন গ্রুপের মোহাম্মদ কামাল। ক্যাম্পের বাসিন্দারা জানান, এই হত্যার পর থেকে আবার অস্থির হয়ে উঠেছে রোহিঙ্গা ক্যাম্প। Añár kempor foristiti onek hóraf, gulaguli onek goijjé. Rait biyali gulaguli ór, duita goro ói, ekta goro ói, baade ki sorkari bicoy loi aró gulaguli ór. 18 góntar bútore duwá kúna kúni óiyore añárar kempor mazé abar dekí de aró beci, ei abar añárar kempor gán ocántir ekkán doriya boni bolla buli roi giyé goi. ক্যাম্পের বাসিন্দারা আরও জানান, মাদক ও সন্ত্রাসের আধিপত্য নিয়ে সশস্ত্র গ্রুপগুলোর বিরোধের বলি সাধারণ রোহিঙ্গারাও। কখনো কখনো নিরপরাধ লোকজনকে মামলায় জড়িয়ে দেওয়া হচ্ছে। Yián hono añárar dec no. Te añára kempor mazé añára diyan cis, beca beci dorhari ekkán óilde añára kempor mazé zedún táki, hé zedún ekkán nirafottar sáte cúndor gorí bái bái boni ettefak ettefak sáte. Maramari, haçahaçi, yar age gozil din dilla zodi gorí dóite gile, añárar decor mazé añára zai no faijjum. Cántibabe kempor mazé tákiyore nizor decor mazé nize amonor sáte zai faribólla añára cesta gorí. এই মাসের শুরুতে নিহত হালিমের ভাই ফয়েজ জানান, ছয়জনের নাম উল্লেখ করে উখিয়া থানায় মামলা করেছেন তিনি, কিন্তু মামলার এজাহারে শতাধিক অজ্ঞাত আসামি কিভাবে আসলো তা তিনি জানেন না। সার্বিক নিরাপত্তা নিয়ে armed police battalion, APBn এর পক্ষ থেকে বলা হচ্ছে, টানা 2 বছর শান্ত থাকার পর সাম্প্রতিক দুই হত্যায় অস্থিরতা তৈরি হয়েছে। তারা প্রতিনিধিমূলক। সেই বিষয়গুলো আমরা খতিয়ে দেখতেছি যে এই কোনো গ্রুপের দ্বন্দ্বের ভিত্তিতে হয়েছে নাকি এখানে অন্য কোনো তৃতীয় পক্ষ এগুলো করছে, এই বিষয়গুলো আমরা খতিয়ে দেখতেছি। 2017 সালে রোহিঙ্গাদের আশ্রয় দেওয়ার পর থেকে এই 9 বছরে নানা অপরাধে এই পর্যন্ত Eén dekíle añára endilla mazé añára zindigi fúrai zaibo de, añára nosol ibá no, aró 10 nosol zodi endilla aiccé hoilé añárar nani. Añára zodi ódor mazé táki de, aijja eto bosór mula añárar edún guruf táki baade, edún manúic táki baade. Ek group or mazé 50, 50 manúic dóille dó lakor uore, 2 lak, 3 lak háñsaháñsi manúic ór. Te añára zodi ekzon loi ekzon zodi añára nizor koumore nize, nizor báindor loi nize zodi gésagési di maramari dilen óile, okulottí morot diba nizor bái, edahottí morot diba nizor bái. Te en óile añára ekzonore ekzone luksán gorí de, añára gín añára luksán kiyólla háir bái, en kurór nizor théngor mazé nize kurór mari fán nalage ni, in maa bola hínor zoriya. Añára sóiyi rastar mazé zai baade gorí na, gorí za bol asé, za hái baade, cókti gar mazé asé, ín añára sóiyi rastar mazé zai baade estemal gorí na. Añárar ducmon beci dure no to, ducmon asé to añárar. Añárare zulum gorí baade decótti niyalai de ducmon íba asé to. Añára inti aijja azadi no fai to. Añára estemal gorí ren óile añárattú cókti asé de, guli gura asé de íba. Añára bái endor uore mari baade kiyólla furo tuáñra. Zai baade ducmonor hañsé, zai baade ducmonore, zai baade tuáñra gula íba furo na, gula íba héra estemal goró na, ere kiyólla nizor bái endor bútore, nizor maa boin asé de zagar mazé tuáñra ín gula ín estemal goró. Ín fúnile ekkán beci, ín suke dekíle de ekkán beci ocánti lage. Kiyólla agor thaim mazé social media no accíl, añára kessú no sintam. Ehónor thaim mazé gura duniyar mazé soler hondilla, duniyar politik hondilla, duniyar mazé hókolla lorai gorer de group ín hondilla. Duniyar mazé duk fadde, duniyar mazé mosibot fadde, endilla duk fadde, zulum fadde, endilla ín koum íne soler hondilla. Añárar koum, añárar koum íba, añárar soler hondilla. Yián nan tuáñra báfi soó né bái, endilla saile beci ekkán ocánti lage. Duniyar mazé endilla koum ókkol asé de, añárar nane duk fadde. Ítara ekjut ói baade, uggwá ói baade, beggún mili baade endilla hókolla abas tuler endilla, hókolla ítara lorai gorer. Hókolla mehénnot goré de, en óile tarare Allaye kamiyabi ó de. Añára aijja eto bosór mula cúrur mazé de durot, aijja duror mazé. Añára muúmikká zorabor de kamiyabi kiyólla hásil gorí no farir añára. Añára ín ekzonor uore ekzon afosor mazé lorai gor, afosor mazé ducmoni lakonor zoriya, afosor mazé añára báiye báiye ducmoni goronor zoriya añára muúmikká kamiyabi hásil gorí no farir noni. Yián fottí uggwá Allaye fottí ekzonore demak diye no, tuáñra yián ekkán báfi no faror. Báiye báiye kén maramari, báiye báiye kén hoijja. Añáttu ekkán hotá hoito mone hoódde, zedún maincé añár video íba sar, fottí uggwá báiyaindóre añáttu hoito mone hoódde ki, añárar nosol íba no, nosol aró zodi endilla, añárar nani zodi aró 10wá nosol aiccé hoileyó, añára zonom bór endilla tákiyum de, añára muúmikká honódin kamiyabi hásil gorí no faijjum, añárar hók añára loi no faijjum. Zetókkal añára uggwá ói no fari manúic. Añára beggún mili zodi zetókkal añára ek frontor mazé ai baade, murubbi óite, gorónot asé de ín óite, gorónor baáre ziín manúic asé, ín beggún zodi añára ekjut ói no fari hoilé, ek moicarar mazé zodi añára táki no fari hoilé, ek hotár mazé añára muúmikká honódin kamiyabi ói no faijjum. Añárattú din endilla mazé aibí de, aijja ho bosór mul óiye, aijjó añára gesa gisi, gesa gisi, aijja 2 bosór baade abar mamela íba cúru ór. Te añár bái uggwá maille, añár bái uggwá maille añí nizam mai táikkum né, añí tor bái uggwá maille tui nizam mai táibi né, endilla gesa gisir mazé, endilla zai fire añárar zindigi, añára muúmikká honódin kamiyabi ói no faijjum. Endilla halotor mazé saidde. Añárattú kucíc gora foribó de, añárar group zedún manúic asé, añárar fottí uggwá group ore añárattú laibo. Honó uggwá group no laibo de no, ARSO ók, ARA ók, ARSA ók. Zedún group asé, ín beggún añárattú laibo, añárar koumottú beggúnor zorurot. Tuáñra beggún uggwá. Tuáñra beggún uggwá ói baade decór bútore góli zibá ducmon asé, ducmon loi goró, tuáñra estemal bol íba. Beggúne mili baade moicarar sáte, group beggún mili moicarar sáte tuáñra nizor koumor hókolla tuáñra decór bútore gólo, kemor bútore border mazé tuáñrar activity ín no laibo, tuáñrar cókti ín añárattú saá no foribó, tuáñrattú cókti bol ín daháito mone hoór hoilé, tuáñrar skill zodi tuáñrattú daháito mone hoór, tuáñra decór bútore góli, decór bútore tuáñra kamiyabi hásil gorí dahó koumore. Tuáñra kemor bútore endilla activity ín gorí baade, endilla manúic mari baade, tuáñrattú cókti asé de, bol asé de ín dahá no foribó. Fottí uggwá báiyaindóre añí hoóidde, añár video wá tuáñra fottí ekzonor hañsé foóñsa fán gorí tuáñra share goríba ei video wá. Ín dekí baade ekkán beci ocánti lage de endilla kiyólla báiyain. Duniya, añára duniyar gín dekír noni, duniyar mazé añárar nani óto duk fadde endilla koum asé. Ítara hondilla kamiyabi de, ítara hondilla gorí kamiyabi re hásil gorér, ítara hondilla ham gorér. Añárar koume gorír hondilla añára. Añárar koum, añárar koumor bútore koum essul luk nai ma. Ei 10wá manúic asé, 10wá manúicor bútore gesa gisi ói boi táke. Añárar koum ekkánot óile aiyí né, bana ekkánot óile aiyí né, hók lagedde, decór bútore hók lagedde, hók yiánor bútore ekkánor mazé óile aiyí né. Tura mura afosor mazé ekka gorí mamela no óibo ki? Gesa gisi no óibo ki? Afosor mazé femilir bútore yó de asé gecageci. Inore añára cúndor gorí ek zagar mazé boi baade mocuwarar sáte añára yiánore hál gorí na. Guli maramari kiyólla don forer? Mocuwarar sáte ek zagar mazé boi añára beggúne honó ekkán zodi endilla gecageci óiye noóile nizor báiyaindor bútore, koumor bútore ek zagar mazé boi baade mocuwarar sáte añára yiánore hál gorí. Yián óiye de kiyólla, ódde kiyólla? Yián añára thánda goijjum keéngorí? Yiánore endilla gorí hál goró. Bol cókti deháito mone hoilé bodhar ókkole zo. Zo zattí bol asé te, esire esire no zaiyó, zailé yó beggúne mili baade mocuwarar sáte keéngorí za foribó de. Endilla mocuwarar sáte zai baade tuáñra endilla gorí goró. Allaye tuáñra kamiyabi dibo. Sira táki honódin kamiyabi hásil gorí no faribá. Nizor kamiyabi nizolla zodi hásil goríballa soóre, añár kamiyabi añí hásil goijjum de zodi soóre noóile, zindigi kamiyabi ói no faribá. Kamiyabi hoóde ibá, mocuwarar sáte ekjut ói baade, beggún mili baade, ata hañsé zedún asé ín beggúnore milai baade, te baade tuñí kamiyabi hásil gorí faribá de. Ekzon nizor ki nize kamiyabi hásil goitté soóre noóile honódin kamiyabi hásil gorí no faribá tuñí. Yiánore tuáñrattú demak ot golai lowa foribó. Yiánore tuáñra gorónor bútore asé, gorónor baáre asé, zedún murubbi asé, ín beggún mili baade tuáñra mocuwarar sáte Allar hañsé uggúa ói zagói. Tuáñra koumore ar endilla gorí dóka no diyó, tuáñra koumore endilla ar luksan no foóñsaiyó. Ekzonor zoriya fura koumor bodnam ói zagói, ekzonor zoriya fura koumor nam dóngco ói zagói. Tuáñra beggún mili baade, beggún mili baade fottí uggúa guruf laibo, zedún guruf asé, zedún manúic asó añárar koumor bútore ham goré de, ín beggún mili baade tuáñra ekjut ói baade, ek fónor mazé ai baade mocuwarar sáte ham goríballa buli yián añár torfóttu aros, yián añár torfóttu request. Ar zedún báiyainde sár e video ba fottí uggúa báiyaindor hañsé tuáñra foóñsaiba. Kessú bála bura ói tákile tuáñra báiyain maf gorí din, sai baade ocánti lage de hísafe añí video banai saidde bout dinor ham horór zoriya, no farór zoriya, aijja boi baade video uwá banai añí. Tuáñra e video uwá fottí uggúa báiyaindor hañsé foóñsaiba, fottí uggúa báiyaindor hañsé e video uwá zafán tuáñra share goríba. Ar tuáñrattú keén laiggé tuáñra comment box or mazé zanai aiccó. Eddur báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.